Уӕ изӕр хорз, наргъ телекӕсджытӕ, базонгӕ ут нӕ бӕстӕ ӕрцӕугӕ цаутимӕ. Комкоммӕ эфир информацион рауагъд абон студийы Гӕбӕраты Иринӕ. Райдиан цыбыртӕй рауагъды сӕйрагдӕр темӕтыл. Развӕлгъау бӕрӕггӕнӕнтӕ. Сириаг Арабаг Республикӕйы нымад ӕрцыдысты президентон ӕвзӕрстытӕ. Массон информацийы фӕрӕзты актуалондӕр проблемӕтӕ Цӕгат Ирыстоны уагъд ӕрцыд зонадон-практикон конференци. Фӕстаг ӕмгъуыд фыццӕгӕм июны онг царды уавӕртӕ фӕхуыздӕр кӕнынӕн хъӕуы перерегистраци рацӕуын. Ӕвзӕрстытӕ уагъд ӕрцыдысты ӕнӕфӕткхалӕн цаутӕй, банысан ӕрцыд ӕхсӕнадӕмон цӕстдарджыты рдыгӕй. Сириаг Арабаг Республикӕйы президентон ӕвзӕрстытӕм сӕ хъус дардтой нӕ бӕстӕйы минӕвӕрттӕ дӕр. Сӕ фиппаинӕгты тыххӕй уӕрӕхдӕрӕй уынӕ уацхӕссӕг Гобозты Агуындӕ ӕрмӕг. Сирийы ӕмбӕстӕгтӕн сӕ 80% хайад райстой сӕ бӕстӕйы президентон ӕвзӕрстыты. Ӕвзарӕн фадгуытӕм бирӕ адӕм кӕй цыд, уый фӕстиуӕгӕн бахъуыд ӕвзарӕн процесс фондз сахаты адарддӕр кӕнын. Ӕвзӕрстытӕ уагъд ӕрцыдысты ӕнӕфӕткхалӕн цаутӕй, банысан кодтой ӕхсӕнадӕмон цӕстдарджытӕ, уыдон нымӕцы Хуссар Ирыстоны минӕвӕрттӕ дӕр. Сирийы президенты бынатмӕ сӕ кандидатурӕтӕ раразмӕ кодтой ӕртӕйӕ. Ныры президент Башар Хафез Асад, оппозицийӕ Махмуд Ахмед Мерийы ӕмӕ Социалистон партийӕ раздӕры депутат Абдаллах Салюм Абдаллах. Ӕхсӕнадӕмон цӕстдарджытӕ банысан кодтой, зӕгъгӕ, хъӕлӕс кӕныны процессы нӕ уыд фӕткхалӕн цаутӕ, уыдон дзуапп дӕттой ӕхсӕнадӕмон демократон стандарттӕн, банысан кодтой хуссарирыстойнаг цӕстдарджытӕ. Сӕ кусӕгон балцы рӕстӕджы Хуссар Ирыстоны делегацийы уӕнгтӕ венок сӕвӕрдтой Дамаскы ӕнӕзонгӕ хӕстоны цыртыл. Нӕ делегацийы уӕнгтӕ райстой Сирийы Абхазы Республикӕйы минӕварады, уыдон ма бабӕрӕг кодтой Дамаскы национ музей дӕр. Уый зындгонд у йӕ синагогон дура Европасы уникалон реконструкцийӕ, кӕцы арӕзт ӕрцыд нӕ эрӕйы дыккӕгӕм ӕнусы. Музей байгом 1936 азы, фӕлӕ йын экспонаттӕ ӕмбырд кӕнын райдыдтой дзӕвгар раздӕр, 1919 азы. Тем, что он ворвался в Дамаск. Хуссар Ирыстоны делегацийы сконды сты парламенты сӕрдар Тадтаты Алан, президенты администрацийы сӕргълӕууӕг Козаты Игорь, парламенты сӕрдары хӕдивӕг Чилӕхсаты Владимир, президенты паддзахадон уынаффӕгӕнӕг Дзӕгъиаты Уырызмӕг, президенты администрацийы суагъӕйы сӕргълӕууӕг Коцты Тадиоз ӕмӕ фӕсарӕйнаг хъуыддӕгты министрады тӕлмацты хайады сӕргълӕууӕг Тадтаты Сергей. Гобустагондӕ Цухурбаты Вера информацион рауагъд абон. Абон сӕ профессионалон бӕрӕгбон банысан кодтой нӕ республикӕйы юстицийы министрады кусджытӕ. Сӕ архайд ӕмӕ дарддӕры фӕндты фӕдыл массон информацийы фӕрӕзтӕ минӕвӕрттӕн лӕмбынӕг ӕрдзырдта министр Лалыты Зӕлинӕ. Уый пресс-конференцийы уӕлдай хъусдард аздӕхта ведомствойы ӕрдӕгӕй бацӕттӕгонд кӕй ӕрцыд цӕрӕнуатон политикӕйы фӕдыл законы проект. Юстицийы органты кусджыты бонмӕ информацион агентад «Спутник Южная Осетия» уагъд ӕрцыд юстицийы министр Лалыты Залинӕйы пресс-конференци. Уый журналисттӕн радзырдта ведомствӕйы архайдыл ӕмӕ банысан кодта, зӕгъгӕ, юстицийы министрад у барадхъахъхъӕнӕг системӕйы ахсджиагдӕр хӕйттӕй сӕ иу, кӕцы архайы паддзахадон политикӕ аразын ӕмӕ ацы фӕдыздӕхӕны архайды нормативон-барадон хъусдард ӕххӕст кӕныны функцитӕ. Министерство юстиции было образовано в 1992 году, и тогда Министерство юстиции выполняло, конечно же, определенные функции, но с развитием нашего государства развивалось и Министерство юстиции, изменялись, менялись функции министерства, и сегодня министерство стало своеобразным таким конгломератом ведомств, и сегодня около 300 человек работает в министерстве. Министрад ма ӕххӕст кӕны хицӕн фӕдыздӕхӕнтӕм хъусдарды функцитӕ дӕр. 2010 азы министрад йӕ дӕлхӕйттимӕ архайдтой сӕ куыст фӕхуыздӕр кӕныны мадзӕлттыл. Ӕмбӕстагон уавӕры фӕдыл акт ныффыссыны фӕдыл управлени активон ӕмгуыст кӕны паддзахадон хицауады органтимӕ. Ӕрвылмӕй дӕр ӕмбӕстагон уавӕры фӕдыл акттӕ ныффыссыны фӕдыл бӕлвырдгӕнӕнтӕ ӕрвыст ӕрцӕуынц Пенсион фондмӕ, Ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады министрадмӕ, хъалонтӕ ӕмӕ фиддонты фӕдыл комитетмӕ, миграцион политикӕйы фӕдыл комитетмӕ, паддзахадон статистикӕйы управленимӕ ӕмӕ ӕфсӕддон комиссариатмӕ. Йӕ комкоммӕ хӕстӕ хӕс кӕнынӕй дарддӕр ма ӕмбӕстагон уавӕры фӕдыл акттӕ ныффыссын управлени хӕс кӕны ӕндӕр юридикон архайдтытӕ дӕр. Сегодня Министерство юстиции проработало закон о регистрации актов гражданского состояния. Он представлен в новой редакции, уже принят и подписан президентом. К этому данному закону подготовлено уже более 20 подзаконных актов. И я думаю, в ближайшее время закон о записях акта гражданского состояния заработает в полном объеме. Юстицийы министрад ма бавдисгӕ нормативон барадон акттӕн скӕны барадон ӕмӕ антикоррупцион аргъ. Экспертизӕ ӕмӕ рабӕрӕггонд ӕнӕзакъонон ӕмӕ юридикон техникӕйӕн дзуапп чи нӕ дӕтты, уыцы архайдтытӕ аиварс кӕныны фӕстӕ регистрацигонд ӕрцӕуы нормативон барадон акт. Абонмӕ рауагътой 16 бюллетены мыхуырмӕ цӕттӕ у радон ӕвддӕсӕм номыр дӕр. Министерство юстиции занимается законопроектной деятельностью. Это очень важно для министерства, потому что, как я отметила, сфера деятельности она достаточно объемна. Также Министерство юстиции дает заключение правовые и антикоррупционные на нормативно-правовые акты органов исполнительной власти и также регистрирует нормативно-правовые акты органов исполнительной власти и ведет реестр нормативно-правовых актов. А что касается бюллетеня нормативно-правовых актов, мы регистрируем нормативно-правовые акты, которые ведомственного характера, но и вместе с тем, которые определяют права человека и гражданина. Они регистрируются в Министерстве юстиции, и уже после они Министерством юстиции направляются в печатные издания. Это газета «Хурзарин», это официальные наши источники «Хурзарин» и «Южная Осетия» для опубликования. Афтӕ ма ведомствӕйы бакуыстӕуыд цӕрджытӕн ӕнаргъ юридикон ӕххуыс райсыны закъоныл дӕр, цӕмӕй административон территоритыл уӕвӕг нотариалон контораты ӕмбӕстӕгтӕн сӕ бон уа ӕнаргъ юридикон ӕххуыс райсын. Пресс-конференцийы министр банысан кодта, зӕгъгӕ, юстицийы министрад бацӕттӕ кодта цӕрӕнуатон политикӕйы фӕдыл закъоны проект, уымӕ гӕсгӕ гӕнӕн уыдзӕн паддзахадӕй хӕдзар баххуырсын ӕмӕ фӕстӕдӕр балхӕнын. Министры ныхӕстӕм гӕсгӕ цӕрӕнуӕттӕ кӕмӕн нӕй, уыдонӕн сӕ бон уыдзӕн горӕты кӕнӕ районты администрацитӕм бахатын, цӕмӕй сӕ хыгъды сӕвӕрой. Афтӕ ма банысан кодта, зӕгъгӕ, цӕрӕнуаты фӕдыл уӕлдай аргъ фидын нӕ хъӕудзӕн. Ацы ӕмӕ ма ӕндӕр фарстаты фӕдыл министр ӕрдзырдта журналисттимӕ йӕ фембӕлды рӕстӕджы. Кокойты Анжела, Гӕззаты Елена, Багаты Азиз, Ӕрсойты Зарема, информацион рауагъд абон. Медиа-ӕхсӕнады кӕрӕдзимӕ интеграцийы механизмтӕ фӕактивондӕр кӕнын, уый нысанӕн Цӕгат Ирыстоны уагъд ӕрцыд зонадон-практикон конференци. Хӕццӕ райстой нӕ республикӕйы массон информацийы фӕрӕзты минӕвӕрттӕ дӕр. Цӕгат Ирыстоны мыхуыр ӕмӕ массон коммуникациты хъуыддӕгты фӕдыл комитет Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университетимӕ иумӕ сорганизаци кодтой зонадон-практикон конференци, кӕцыйы хайад райстой Хуссар Ирыстоны ӕмӕ Кӕсӕг-Балхъары хицауады минӕвӕрттӕ ӕмӕ журналисттӕ дӕр. Конференци ауадзыны сӕйраг нысан уыд медиа-ӕхсӕнады кӕрӕдзимӕ интеграцийы механизмтӕ фӕактивондӕр кӕнын. Конференцийы хайадисджытӕн ӕгас цу загъта Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университеты журналистикӕйы факультеты декан Хӕбӕлаты Фатимӕ. Средства массовой информации, наверное, после медиков, несли на себе огромную нагрузку, связанную с распространением коронавирусной инфекции. Во многом обвиняли СМИ, что они поднимают, значит, вот эту волну, что ничего такого страшного нет. Другие, наоборот, пугали людей так, что терялась вообще всякая уверенность в завтрашнем дне. Средства массовой информации вот Осетии и севера и юга, они достаточно выверенно вели вот эту линию. Мы выдержали вот тот уровень, который позволял нам говорить правду об этой страшной эпидемии и в то же время вселять определенную уверенность, что все в этой жизни проходит, пройдет и это. Цӕгат Ирыстоны сӕргълӕууӕджы хӕстӕ ӕххӕстгӕнӕг Сергей Меняйлойы номӕй конференцийы хайадисджытӕн ӕгас нӕм цӕуты ныхӕстӕ загъта республикӕйы сӕргълӕууӕджы ӕмӕ хицауады пресс-нымӕрдар Дзӕгъойты Ольга. Приветствую всех участников и гостей второй международной научно-практической конференции «Архитектоника медиапространства Северной и Южной Осетии. Глобальный вызов. Технологии самоконтроль». Проведение такого значимого мероприятия – еще один важный шаг в сближении и развитии диалога журналистских сообществ Севера и Юга Осетии, а также коллег из других кавказских республик. Желаю, чтобы нынешняя конференция прошла в конструктивной деловой атмосфере, позволила каждому участнику вынести для себя полезный опыт, новые знания, определить стратегию дальнейшего развития в непростых условиях пандемии и других вызовов времени. Плодотворной всем работы, неугасаемой творческой энергии и вдохновения, успехов в достижении поставленных целей. Сергей Меняйло. Конференцийы хайад райсын фӕнд кодта Хуссар Ирыстоны президент Бибылты Анатолий дӕр, фехъусын кодта Хуссар Ирыстоны информаци ӕмӕ мыхуыры паддзахадон комитеты сӕрдар Хъотайты Мария. Ӕмӕ банысан кодта, зӕгъгӕ, уый раразмӕ кодта ахӕм хъуыды, цӕмӕй радон конференци уагъд ӕрцӕуа Цхинвалы. Конечно, хотелось бы передать приветственные слова президента Южной Осетии Анатолия Ильича Бибилова. Он приветствует всех участников сегодняшней конференции, выразил ее свои извинения, что не смог посетить, поприветствовать лично, но очень искренне предложил провести следующий очередной формат вот этой встречи, очередную международную конференцию уже в Южной Осетии, что мы с удовольствием вас приглашаем в Южную Осетию. Конференцийы раныхас кодтой 11 хайадисӕджы, уыдоны хсӕн Кӕсӕг-Балхъары республикӕйы минӕвӕрттӕ дӕр. Данные конференции, данные собрания журналистов, они дают нам ориентиры, как мы должны работать, что мы должны делать на сегодня, и являются актуальными не только для журналистов, но и вообще для всего сообщества. Почему? Потому что журналисты то, что услышали сегодня, принесут в свои редакции, принесут в массы, и тогда уже мы можем говорить о каком-то продвижении. Конференцийы фӕлгӕтты дзырд цыд ахӕм фарстытыл, куыд пандемияйы уавӕрты дзыллон информацион фӕрӕзты архайд, информацион фӕзуат фейк-ньюсы проблемӕ, объективон ӕцӕгдзинад аразыны хъуыддаджы журналистты роль ӕмӕ ӕндӕр темӕтыл. Проблемы у нас в принципе одинаковые. Это что касается национальных СМИ, особенно СМИ, которые работают в осетинском сегменте. Это очень важно. То есть все-таки все докладчики отмечают, что этим СМИ нужна обязательно государственная поддержка. То есть в условиях того, как СМИ развиваются сегодня, без государственной поддержки не обойтись. Что касается всех остальных вещей, обсуждали очень много тем, там, ответственности журналистов, права журналистов, fake news и так далее и тому подобное. Это все имеет место быть и у нас, и в Северной Осетии, и мы от этого никуда не сденемся. Паддзахадон телерадиокомпани Алани-йы директор Хъуысаты Тимур банысан кодта, зӕгъгӕ, журналистты съезд ӕнӕмӕнгхъӕуӕг у профессионалон ӕмархайды механизмтӕ бабӕлвырд кӕнынӕн. Мне кажется, что эта конференция еще более укрепит связи между журналистами Северной и Южной Осетии. Вообще хочется говорить между журналистами Осетии, потому что мы все-таки одна команда, мы одна семья, мы один народ, и это должно проявляться и подтверждаться в нашей работе. Мы, конечно, иногда эмоциональны, как и все люди, я имею в виду журналисты, вот, но надо быстренько приходить в себя, надо эмоции отбрасывать в сторону и с холодной головой, с горячим сердцем налаживать взаимодействие и с органами власти, и между собой. Конечно, мы должны оздоровить немножечко свои взаимоотношения, мы должны быть более консолидированными, мы должны встречаться чаще гораздо, чем, чаще, чем только вот на таких конференциях. Ну, я не снимаю с себя ответственности за это, из нашего союза. Конечно, мы такие инициативы будем предлагать сегодня. И наши друзья и коллеги из Южной Осетии предлагают интересные идеи, вплоть до проведения съезда журналистов Осетии, единого съезда, который нам на самом деле очень необходим для того, чтобы уже определить механизмы взаимодействия, как профессионального, так, ну, и человеческие контакты. Мадзалы кӕронбӕттӕн этап ссис Цӕгат ӕмӕ Хуссар Ирыстоны журналистты хсӕн футболӕй хӕларадон матч. Кокойты Анжела, Газаты Еленӕ, Коцты Рауль, Ӕрсойты Заремӕ, информацион рауагъд Абон. Кӕронмӕ фӕхӕццӕ кӕны йӕ цардуагон уавӕртӕ фӕхуыздӕр кӕныны нысанӕн горӕты администрацийы хыгъды чи лӕууы, уыдон ногӕй срегистраци кӕныны хъуыддаг. Ныры онг йӕ документтӕ чи нӕ сног кодта, уыдоны ма рӕстӕг ис фыццӕгӕм июны онг. Ацы рӕстӕджы ногӕй регистраци чи нӕ рацӕуа, уыдон рады лӕуджыты номхыгъдӕй ист ӕрцӕудзысты. 1 июня перерегистрация заканчивается. Немного цифр опять-таки. Из более чем 2000 людей, стоящих в очереди, перерегистрацию прошли только 1030 человек. Поэтому, чтобы потом не было никаких недовольств, мы еще раз предупреждаем всех тех, которые еще не смогли пока по тем или иным причинам пройти перерегистрацию, у вас есть в запасе около 3 дней. Будьте добры успеть. Так как, я еще раз хочу подчеркнуть, 1 июня перерегистрация заканчивается. Фыццаг рады уӕддӕр хъӕуы медицинон уагдонмӕ бахатын. Джыбыты нымӕц кӕй фӕфылдӕр, уый катай ӕппары дохтырты. Сӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ, джыбы хӕст гӕнӕн ис тӕссаг ма уа, фӕлӕ уӕддӕр райсын хъӕуы профилактикон мадзӕлттӕ. Темӕ дарддӕр кӕндзӕнис нӕ уацхӕссӕг Биазырты Стелла. Ацы аз ӕртӕ хатты фӕфылдӕр джыбыты нымӕц, ӕрмӕст фӕстагмӕ джыбытӕ фӕхӕцыдысты фондз адӕймагыл, афтӕмӕй та тӕф-сезон нырма разӕй ис. Дохтыр-аллергологы ныхӕстӕм гӕсгӕ джыбыйы хӕс тӕссаг нӕу, фӕлӕ хӕрз чысыл чи у, уыцы тугцъиры сӕты гӕнӕн ис ӕмӕ уа алыхуызон инфекцитӕ. Укусы клещей стали опять актуальны, потому что сейчас сезон как раз активности клещей, и начались обращения, в принципе, они ежегодно отмечаются. Иногда обращаются люди с наличием эритемы на любой из конечностей, на туловище, на верхних либо нижних конечностях. Иногда люди не могут сами, конечно, дифференцировать, и под маской аллергии иногда кроются инфекционные болезни. Приходят, обращаются, думают, что какая-то кожная реакция аллергическая, а на самом деле это оказывается при дальнейшей диагностике инфекционная болезнь. Дохтырты ныхӕстӕм гӕсгӕ джыбыйы фӕхӕсты ныхмӕ цы хостӕй фӕпайда кӕнынц, уыдонӕй бирӕтӕ ныры рӕстӕджы эффективон нал сты. Ома уыдон мутаци кӕнынц ӕмӕ сыл ӕрцахуыр вӕййынц, фӕлӕ уыимӕ иумӕ фылдӕр кӕнынц, цы низтӕ парахат кӕнынц, уыдон. Нӕ республикӕйы иууыл арӕхдӕр ӕмбӕлынц боррелиозы низтӕй фӕрынчыны цаутӕ. Иногда кожные проявления боррелиоза помогают вовремя выявить диагноз, и иногда это является чуть ли не единственным способом выявить боррелиоз, потому что пациент может не заметить эпизод укуса клеща, может не обратить на это внимание, и спустя несколько лет могут начаться проявления со стороны поражения суставов, сердца и других органов и систем. Это никак уже не свяжет с тем, что несколько лет назад его укусил клещ. Джыбытӕ активон уыдзысты августы онг, уымӕ гӕсгӕ ӕрдзы хъӕбысмӕ цӕугӕ ахсджиаг у профилактикӕйы мадзӕлттӕ ӕххӕст кӕнын. Дохтыртӕ уынаффӕ кӕнынц, цӕмӕй ӕрдзы хъӕбысмӕ цӕугӕ скӕной ӕхгӕд уӕлӕдарӕс, уымӕй размӕ та сӕрмагонд буарадӕй хъӕуы ӕнӕхъӕн буар бапырх кӕнын. Обязательно соблюдать профилактические мероприятия. Если человек планирует прогулку за городом, в парках, то есть там, где есть растительность, кусты, обязательно надо обезопасить себя механически. Закрыть, чтобы минимально было открыто. Открытых участков кожных не должно быть. Это заправить надо обязательно штаны в носки, это закрытая обувь, ни в коем случае сланцы, сандали. Желательно верх тоже должен быть с длинным рукавом. И желательно обработать себя специальными средствами, которые отпугивают клещей и других насекомых, чтобы клещ просто механически не смог прикрепиться. Кӕд уыл миййаг джыбы фӕхӕцыд, уӕд ма архайут ӕмӕ уӕхӕдӕг раскъуынат, зӕгъы Мӕргъиты Маринӕ. Уый тыххӕй фыццаджыдӕр бахатын хъӕуы дохтыр-хирургмӕ. Там специальная техника, ни в коем случае нельзя доставать клещ вертикально. Это делается хирургом, вращательными движениями винтообразными, только пинцетом. И очень важно сохранить жизнь клещу, потому что именно живой клещ, если он сохранил свою целостность, может быть в лаборатории изучен на предмет различных инфекционных заболеваний. Биазырты Стелла, Гасситы Арсен, Цхуырбаты Вера, информацион рауагъдабон. Знауыры районы электрохызӕджы кусджытӕ ӕрӕвнӕлдтой Нагутнийы хосгӕнӕндон Ныфс-мӕ электроэнергийы хахх бауадзыны куыстмӕ. Цалдӕр бонмӕ уыдонӕн бантыст 500 цӕджындзы ныссадзын, ӕмӕ кӕд зынвадат бынӕтты цӕуы электроны рухсы хахх, уӕддӕр энергетиктӕ кусынц хъазуатонӕй. Фарон кӕронмӕ арӕзт не рцыдис. Боныгъӕд дӕр нӕ амыдта мӕ зынвадат у, йӕ кусын у зынвадат. Къӕзӕх бынӕттӕ сты мӕ сӕ техникӕ зынтӕй кӕны сӕ кусы. Параллельно сцепной арматура дӕр сӕмӕй провод сӕвӕрӕм, йӕ уыдон дӕр аразӕм. Дыууӕ сӕдӕмӕ ӕввахс Джыбохъӕвджени цӕджындзтӕ бацыдысты ма нын баззайджени абонӕй фӕстӕмӕ сажинаг. Мӕ уже райдауджыстӕм телевӕрын мӕ бӕлӕстӕ, бӕлӕстӕ сӕ сурысы бӕлӕстӕй уыдон сыгъдӕг кӕнын байдауджыстӕм электрон хаххы алывӕрсты цыдӕриддӕр джиздор уыдон. Ӕппӕт дӕр аразын, цӕмӕй ӕвзонг фӕлтӕрӕн бауарзын кӕной чиныг, афтӕ зӕгъӕн ис библиотекӕйы кусджытӕй. Уыдон абон радон хатт банысан кодтой сӕ профессионалон бӕрӕгбон. Ацы бон библиотекӕйы кусджытӕ ӕрмӕст арфӕйы ныхӕстӕ нӕ фӕисынц, фӕлӕ ма ӕвзонг чиныгкӕсджытӕн сорганизаци кӕнынц алыгъуызон интеллектуалон хъӕзтытӕ дӕр. Иу ахӕм мадзалы мӕ хуынд ӕрцыд нӕ исӕнгурд дӕр. Мингай зонындзинӕдтӕ хъахъхъӕнӕн бынӕтты службӕгӕнджытӕ ӕмӕ хъахъхъӕнджытӕ афтӕ рахонӕн ис ацы къабазы чи кусы, уыцы адӕймӕгтӕн. Уыдон уыдысты ӕмӕ сты культурӕйы символтӕ. Абон сӕ профессионалон бӕрӕгбон нысан кӕнынц иуыл хӕрзиуӕгондӕр професситӕй сӕ иуыл хӕст библиотекӕты кусджытӕ. Уый цытӕн сын арфӕ ракодтой интеллигенцийы минӕвӕрттӕ, студенттӕ, ахуырдзаутӕ ӕмӕ чиныгкӕсджытӕ. Библиотекарь путеводитель, самый загадочный мир из миров. Библиотекарь добрый хранитель знаний и мудрости целых веков. Библиотекӕйы кусӕджы професси нымад цӕуы иуыл рагондӕртӕй сӕ иуыл. Уыдон фӕзындысты фыццаг чингуыты фӕзындимӕ. Сывӕллӕтты библиотекӕйы директор Джиоты Аллайы ныхӕстӕм гӕсгӕ электронон чингуыты рапарахатимӕ библиотекӕтӕ аззадысты дыккаг планыл, фӕлӕ уӕддӕр библиотекӕйы куыст у ахсджиаг ӕмӕ актуалон. Кажется сегодня, что библиотеки никому не нужны. Неправда. Неправда. К нам ходит очень много детей. Не может быть, чтобы у ребенка дома были все книги или были электронные книги. Этого никак не может быть. И поэтому наши дети приходят и читают. Библиотекӕты кусджытӕн арфӕ ракодта фӕсчъылдымы куысты ветеран Уалыты Лидия. Уый нымад у Анахарсисы номыл республикон библиотекӕйы кадджын чиныгкӕсӕгыл ӕмӕ йыл кӕд нӕуӕдз цӕуӕттӕ райзӕрдӕ ӕрбацӕуы ардӕм ӕмӕ фӕцымыдис кӕны ног чингуытӕм. Поздравляю вас с вашим хорошим праздником. Это для вас большой праздник. Я, мне кажется, я сама считаю его родимым домом. Большое спасибо вам всем, мои дорогие. Большое спасибо. У вас не, не такой труд, а у вас даже очень нужный труд для наших детей. Это вы воспитатели наших детей. Воспитатели. Библиотекармӕ чиныгкӕсӕн уагдон нӕ, фӕлӕ ма у культурон улӕфӕн артдзӕст, кӕцыйы сӕйраг нысан у ӕхсӕнады мидӕг зонындзинӕдтӕ парахат кӕнын. Библиотекӕты кусджытӕ алы хатт дӕр ӕрхъуыды кӕнынц ӕмӕ ауадзынц алыхуызон мадзӕлттӕ, кӕцытӕ ӕрмӕст бӕрӕгбонтӕ нӕ вӕййынц. В библиотеке 12 отделов, которые добросовестно выполняют свою работу. Непосредственно занимаются читателями, которые проводят мероприятия, конференции, круглые столы и разного типа мероприятий. Поздравляю всех коллег, библиотекарей, которые носят такое звание, которые приносят свет. Это лучики света знания. Хотелось бы, чтобы у них было все хорошо, чтобы спорилась работа, чтобы ежедневно приходили новые читатели, добросовестные, культурные. Библиотекӕйы ӕдӕппӕт кусы 60 адӕймаджы, уыдон сты куыстыл ӕнувыд адӕймӕгтӕ, кӕцытӕ аразынц ӕппӕт дӕр, цӕмӕй адӕмӕн бауарзын кӕной чиныг. Базарты Стелла, Остъаты Зауыр, Цхуырбаты Вера, информацион рауагъд абон. Мад, фыд ӕмӕ ӕз спортивон бинонтӕ. Ахӕм хъӕлдзӕг бӕрӕгбон рӕзгӕ фӕлтӕрӕн балӕвар кодта ахуырад ӕмӕ зонады министрад. Ерыстӕ хорз тӕлмӕнтӕ ныууагътой куыд йӕ хайадисджытыл, афтӕ ӕрӕмбырдуӕвджытыл дӕр. Уӕлахиздзаутӕ та хорзӕхджын ӕрцыдысты грамотатӕ ӕмӕ зӕрдылдарӕн лӕвӕрттӕй. Цӕмӕй иууыл спортивондӕр, ӕнгомдӕр ӕмӕ хъӕлдзӕгдӕр командӕйы ном райсой, уый тыххӕй хайадисджыты бахъуыд сӕхиуыл дзӕвгар бакусын. Ӕппӕт республикӕйы дыууын командӕйӕн сӕ бон ссис иууыл массондӕр мадзӕлттӕй сӕ иуы хайад райсын. Ерыстӕ мад-фыд ӕмӕ ӕз спортивон бинонтӕ сорганизаци кодта Ахуырад ӕмӕ зонады министрад. Ацӕугӕ азы карантины аххосагӕн сабидӕтты хсӕн ерыстӕ ауадзын нӕ бантыст, фӕлӕ ацы аз сывӕллӕттӕн бӕрӕгбон уагъд ӕрцыд хорз зӕрдӕйы равгыл. Алыхуызон эстафетӕтӕ зӕрдӕбынӕй фӕхудын кодтой ныййарджыты ӕмӕ сывӕллӕтты. Это не новое соревнование. В 2 года раз мы ежегодно проводим эти соревнования. В соревнованиях принимает участие около 200 детей. Сегодня для них это праздник здоровья, веселья и навык соревновательности дети принимают. Хотя мы знаем, что в таких соревнованиях главное участие, но тем не менее каждый ребенок будет поощрен небольшим призом. Ерысты хайад райстой 200 сывӕллонӕй фылдӕр, уыдон нымӕцы иу командӕ ӕрцыд горӕт Къуайсайӕ дӕр. Сабидоны сӕргълӕууӕг куыд банысан кодта, уымӕ гӕсгӕ сӕ командӕйы ис активон ӕмӕ арӕхстджын сывӕллӕттӕ ӕмӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, се ппӕт дӕр тырныдтой уӕлахизмӕ. У нас часто у самих внутри детского сада проводятся такие спортивные мероприятия, как «Веселые старты». Дети знакомы с этим мероприятием. Они воодушевленно восприняли то, что они приедут сюда. Отбирали мы их, естественно, по активности. Кто активнее, тех детей привезли. Те, которые остались, они бы тоже хотели приехать, но, к сожалению, рамки проводимого мероприятия такие, что мы должны были уложиться в эти рамки. Сколько у вас участников? Сколько участников У нас участников 8, 4 девочки, 4 мальчика, 2 родителя, то есть мама, папа и, естественно, воспитатели, два воспитателя. Ацы ерыстӕ сты иууыл хъӕлдзӕгдӕр ӕмӕ ирддӕр цау скъолайы агъоммӕ ахуыры кары сывӕллӕттӕн. Йӕ хайадисджыты ӕхсӕн уыдысты ахӕм бинонтӕ, кӕцытӕ ерысты хайад райстой цалдӕр хатты ӕмӕ ныр дӕр ацы цаумӕ ӕнхъӕлмӕ кастысты ӕнӕрхъӕцӕй. Ӕнхъӕлмӕ йӕм кастысты, уым фыццаг хатт хайад чи иста, уыдон дӕр. Афтӕмӕй 5 сахаты дӕргъы уагъд цыдысты эстафетӕтӕ ӕмӕ се ппӕт дӕр архайдтой фӕуӕлахизыл. Воспитательная нагрузка огромная, и дети с радостью, во-первых. Есть даже возмущенные, которых не привлекли к этим мероприятиям, ввиду того, что там количество участников ограничено, имеется в виду в командах. Однозначно развивающая наша составляющая есть. Ну и замечательно, дети рады, родители рады, и праздник. Ерысты мад, фыд ӕмӕ спортивон бинонтӕ алы хатт дӕр йӕ хайадисджытӕн вӕййы бӕрӕгбонон зӕрдӕйы. Сывӕллӕтты ӕмӕ сӕ ныййарджыты цӕстыты алы хатт дӕр фӕзыны уӕлахизмӕ тырнындзинад. Финалмӕ чи рахызт, уыцы командӕтӕ хорзӕхджын ӕрцыдысты грамотатӕй ӕмӕ спортивон дзаумӕттӕй. Козаты Дзерассӕ, Плиты Яна, Козайты Азӕмӕт, информацион рауагъд «Абон». 29 майы Цхинвалы райдайдзӕнис Хуссар Ирыстоны хӕдбардзинады акт райсыны боны цытӕн дунейы турнир стъолы теннисӕй. Ерыстӕ ныр уагъд цӕуынц ӕвдӕм хатт. Хайад сӕ райсдзысты Дагъыстан, Стъараполы край, Абхаз, Кӕсӕг-Балхъар, Цӕгат ӕмӕ Хуссар Ирыстоны иууыл хуыздӕр теннисисттӕ. Ӕмӕ ма кӕронбӕттӕны базонгӕ кӕндзыстӕм доныстӕм майы нӕ бӕстӕйы боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Знауыры районы уыдзӕнис ирд боныгъӕд, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй дон 5, ӕхсӕвы 14 градусы. Ирд уыдзӕнис Дзауы районы дӕр, уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй дон 3, ӕхсӕвы 10 градусы. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕнис Къуайсайы дӕр, уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй 19, ӕхсӕвы 9 градусы. Ленингоры районы дӕр ирд боныгъӕд, уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй дон 3, ӕхсӕвы 13 градусы. Ирд уыдзӕнис нӕ республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр, уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй дон 6, ӕхсӕвы 13 градусы. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ. Алыбон дӕр нӕ царды уадзӕд хорз хабӕртты фӕд. Мал нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.